MBBS khat lana taanc ngam makmei tuang taanv khatni taanc thay makmei tuang taanv tei taanc reyna bammei missionary doctor nunc khatni missionary nunc ruina train swloumei tuang medical staff guay rui aniu ta guidance swlouna surgery azuh ni taanc patna kumna talop lou bam khwan sini kalummei le kazauna Khrista zanc khou neihlana kumna taanc experience gayna ni laa tow the. Ai Ministry of Home Affairs bang khou Special Service Bureau samei tuang department mei tuang military service khou ai guangna kazauh dat the. Ai 3 months military training Indo-Nepal border Gwaldam samei bam khou tei thumh training talouna ai kaganv ganv sa kum army khou talou tu pi tuang the. Ruangmei na khat swna ana nunc tei ruang lat tithay makmei samei alungning khou mpeyna kabiu zaeng khou ruina ai state service khat tu ai sw dat ni twna tu ning bam tuang the. Manipur Public Service Commission khou ai guangna kumna recruitment khou kazauh dana medical officer swna taanc guangmei hei 25 years taanc guang the. Kakun kakuay ta lana aniu rui matiang swna tatmei tei lungcsi lungsangmei naw nungna bammei guay tei aniu rui siamruai sw towmei samei aniu khang san gay daihmei the. How is life as a CMO? Social media viral tamei tuang pari tei ni kasa kumna sa. Mei neihlamei tuang mikdui keylou kamei kamei tabui cho tiki tingkum sui ta chat bu tang bung khwan sini kamei ruina honest, katuang honesty uaymei, katuang sincerity uaymei, Ravguangc ta pingmei khou ruina taloumei karun thaymei zeiriang mpeyna nai bammei twn tei tamei kap towlou twna over bleeding swna kamei tei timely treatment phang mak khou ruina dan tap mak nuh makna kabaanc tei dan taplou the. Evidence kazauhmei le, Ravguangc le zianloumei le, Ravguangc khou lwmloumei le kazauna mei na tei kanaeng khou kagi tei laa dana ai rui skin grafting swlouna taw hei ni gayna kanow kana kawna Tamenglong bam the. Atuang apanty khou satisfaction daic liangmei the. Kazaeng thu ai MBBS na de, kum bam khwan sina orthopedic surgeon, bone specialist na taanmei tuang kabaanc ta dan taploumei khatni plastic surgeon rui sw danamei kanaeng gi laa dana grafting swlouna success uayna kamei taw normal life bam bammei ta alungning khou pianmei khat e. Not just a successful doctor makmei, na nunc tuang luan khatni zauc kaimei ganv khou mpeyna successful swmei pu khat swna bui thiak khou parenting sw tuang twmei tuang guide lat ta kasa aniu tuang audience nunc khatni kumna share lou po. Maansei ruina misconception twmei khou doctor khat swna bammei sai de tu kage makmei sini pu ta gei dou dou hylouna paisa taanvmei, abortion swna syan taanvmei, heikumhmei mpeyna khang ninglanmei ni azuh nai mak tem na mak e. Doctor or engineer is not everything. Tiiloumei talent theilayna tatmei ruina gay liang e ta ning e. How to stay fit sai de tu meic guayna ruina thaylou nimei twmei hei.